Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Forza. Stößchen. Oh. Sommer Teil 3. Manu und ich legen wieder los mit dem Ferrari. Oh. Und dem GT3. S1 900. Ah, du hast einen 911, du hast einen Porsche. Ich hab Ah, Porsche Ferrari. GT3. Ferrari, Mani fährt Porsche. Ja. Und jetzt fahren wir gleich wieder mal ein paar Runden. Drei Runden, um genau zu sein. Gleich so viel. Also drei Rennen. Gleich so viel. Also so viel kann ich gar nicht. Das schaffe ich eh nicht. So, los geht's. Nein, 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 Oh, nein, au. Nein, nein. Hauptsache, ich hab koi schon wieder mitgenommen. Oh, das ist sogar kein Dirt-Rennen nimmer, ups. Nein. Ich hab mich schon voll aufs Driften eingestellt, Kurven ganz eng genommen. Brauchst du gar nicht. La, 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 la. Ich bin ganz schön davon. Ja, Höchstgeschwindigkeitshandling ist nicht on top bei meinem Auto. Also, was heißt nicht on top? Ich überhol grad einen. Na, geh weiter, geh weiter. Oh. Boah. Gut, dass koi bremst hat, weil ich hätt nicht bremst. Ha! Geh weg da! Oh, bist aus der Kurve rausgekommen wie koi. Ja, ja. Easy, easy, Snack! Oh, dafür schießt, bevor du da. Gib, geh weg. Friss die, Olga! Ah, geht schon. Auf geht's. Nee, nee, nee. Oh, oh, oh. Geht schon. Geht schon, yalla, yalla. Treiben wir so ein wenig da voran, die ganze Geschichte. Alle. Manuel, wo bist du? Hinterm Zweiten. Passt. Grad fahren sie gar nicht so schlecht, aber jetzt hab ich wieder Freilauf. Na, grad fahren sie nicht so schlecht. Bis auf die Stelle, da ist er schlecht gefahren, der KI. Der KI. Schon wieder in die Mauer dran gefahren. Oh, da kommt die scharfe Kurve. Oh. Nein, nein. So. Nein, nein. Boah, so Oh, der Mani ist Zweiter. Boah, das war ein Überholmanöver, das. Oh! So, ab ins Ziel. Das ist gut, dass man das aufgenommen hat. Ui. Oh, mein Oberlippenbärtchen juckt schon wieder. Was du für Probleme hast. Ich glaub, ich hab noch ein wenig einen Ziegelstaub, Betonstaub im Bart drin. Er hat ein bisschen gewirkt zu Hause. Ein bisschen gewirkt. Ja, muss mein Büroalltag ausgleichen, weißt du eh. Ich hab halt noch ein bisschen Urlaub gemacht. Wenn du am Bauernhof daheim hast, auf das ja aber Arbeit. Ich bin aber heut schon im Baumarkt gewesen, weil nächste Woche braucht man dann einen Corona-Test und den mach ich nicht. Also, ich mach nicht extra einen Test dafür, dass ich einkaufen kann, also haben wir's die Woche noch. Ja, ja. Für was denn? Du hast daheim noch was? Ja. Blumenerde. Ja, genau. Blumenerde. Ja, man denkt. Bilderrahmen haben wir gekauft und ja, so klar Zeug halt. Ich hab zwar spekuliert, ob ich noch irgendwo Kastel hinmach, aber ja. Ich brauch halt eigentlich ein Regal in Küch. Ah, ich muss. Aber ja, kannst ja nirgends hin. Hey, ich mein, das habt ihr ein Ding schon gekauft? Was? Kastel oder was das war? Nein. Ach so, eh nicht. Nein, weil's nirgends hinfahren kannst. Das wollten wir uns eigentlich auf Weihnachten gegenseitig schenken. Ja, ja. Das war der Plan. War ich dabei. Aber leider geht's ja nicht, dass man sich was anschaut. Und im Internet bestellen ist ein wenig schwierig. Heut um 1 geht's ein Termin und Mitnehmer, wie heißt das schon wieder? Ja, ich weiß schon. Click Termin und Mitnehmer. Das geht heute noch. Das geht heute um 1. Mag ich aber nicht. Ich mag da frei umeinander schauen. Ah, kannst noch halb Jahr warten. Genau. Also warte ich lieber. Und dann schauen wir's in Ruhe an. Passt. Weil mein Problem ist, wenn hinter mir einer steht, der wo sagt, ah, und das und das und das so und das so. Ah, das mag ich aber auch nicht. Mag man selber. Dann denk ich mir irgendwann, nimm das drum und lass mich gehen. Weil Kann ich verstehen. Irgendwann mag ich einfach nur noch wecker. Oder ich schau ohne irgendeinen Verkäufer. Also nichts gegen die Verkäufer, die machen nur ihre Arbeit. Na, was soll denn? Aber ich bin einfach der Typ, wenn mich jemand fragt, kann man mir helfen, dann sag ich meistens, Sag ich, nein, danke, ich schau bloß. Nein, ich schau nur. Oder ich schau's selber. So. So. Wir löten den Lachs so, ne? Ey, gut, ich bin hinter dir. Diesmal geht's wieder echt gschmeidi, leck mich in Arsch. Ja, das is e Streck für mein Auto. Kann dazu nix sagen. Da is jetzt aber mei aa net schlecht. Ah, aber die Kurven, die is einfach. Verbremst. Ah, da hab ich mich aa grad voll verhaut. So, letzte Kurve. Ah, nein, aber heut is Sonntag, Kinder. Ah, stimmt, heut is Sonntag. Heut is Sonntag, Sonntag-Upload. Was heißt Sonntag-Upload? Ich verzeih, was zum Essen gibt. Hey. Heut is, wie gesagt, Freitag. Dadurch, dass ich heut noch arbeiten müssen hab, hab ich net so viel Zeit, wie ich gemoant hätt. Wenn ich so viel Zeit gehabt hätt, hätt's eigentlich a Gyros mit Metaxa gegeben. Oder Gyros mit Metaxa. Jetzt hab ich das auf morgen oder übermorgen verschoben, obwohl ich morgen aa arbeiten muss, aber stattdessen gibt's heut an Pizzatoast. Weißt schon, Sandwichmaker, kennst die Teile. Du nimmst da deinen Toast, tust da an Schinken und Salami ein oder was auch immer du magst. Vegetarier nehmen nur an Kas oder Tomaten und Kas. Okay. Hauen den Toastdeckel drauf, ab in den Sandwichmaker, raus die Tonne, essen, fertig. Verstehst du? Also ich mach den meistens anders. Ich hau nur e Scheib Toast, tu e bissel Ketchup drauf und dann Kas, Salami, Schinken, Champignon teilweise noch, Paprika. Und ja, das, genau, so geht's und dann so e Häufchen mache und dann tut man das eini in den Ofen und dann is das Aha. Du machst den Pizzatoast ohne Sandwichmaker quasi. Sandwichmaker is ja der, was is. Ah, genau. Ja, kannst auf verschiedenste Arten machen. Ja, eh. Meine Mama zum Beispiel hat's im Sandwichmaker gemacht, also zusammengepresst. Hat uns aber lauter Sachen hergekriegt, mit denen wo man, KI, du dummes Drecksstück. Aber is eigentlich e ganz gute Idee. Was dann? Fallt mir grad so ein. Da wir heut noch net wissen, was wir uns heut machen auf Nacht. Ja. War da so e Pizzatoast eigentlich e gute Möglichkeit? Wir haben ja gestern an Toast besorgt für die Kleine. Ja. Weil die mag in der Früh frühstücken und da mag sie an Toast. Mit Butter. Mädel kriegt alles, was sie mag. Mit Butter. Butter. E Butterbrot. E Butterbrot. E Buttertoast. Buttertoast. Und dann hätt ma eigentlich die Möglichkeit, noch mal schauen, was wird. Also bei dir wahrscheinlich vielleicht aa Pizzatoast. Könnte durchaus sein, ja. War e gute Idee. Hallo. Oh Gott, war schon wieder so eng. Die enge Kurven hab ich ausgenutzt, weil KI hat bremst und ich net. KI hab ich grad über den Rand gestoßen. Oh, Ficki. Oh, ich hab keinen zusammengefahren. Ja. Oh, leck mich am Arsch. Da wird der Feiz war allein. Da war ich einfach sauber schnell dran. Hab ich den Checkpoint erwischt? Nein. Net? Tschüssi, Manuel. Tschüss. Baba. Baba, pfiat Gott, baba. Baba, ciao. Der Meute. Ja, super, da freu ich mich aber. Baba, ciao. Schauen wir, wie viele Plätze dass ich noch krieg auf 30 Prozent. Geh, ja, auf geht's. Geh ma, oh, geh du bist ja so weit hinten gefallen. Mama Leone. So, ab da, Laura. So, eini is Werkzeug, eini in den Werkzeugkoffer. Was? Ja, schaff ich nimmer voll. Außer KI buggt. Nein, KI buggt net. Schade. Schade, Schokolade. So, gut. Aber wir haben es trotzdem gewonnen. Ja, ja, bitte. Die Besten sind. Die Besten auf der ganzen Welt. Sowieso. Falls ihr's besser vorsagt, kennt's bei mir. Es tut es net. Jo, vielleicht schon. Is mir aber relativ wurscht. Ferrari. Was? Is mir aber relativ wurscht, wenn's jemand besser kann, dann soll das besser können. Ja, gut, besser können. Mir macht das Spiel Spaß und ich muss net überall der Beste sein. So e Zeit hab ich einmal gehabt, ich möcht überall der Beste sein. Ja, ja. Nein, nein. Ich nimmer. Am Aufgeben. Ja. Hab ich auch aufgeben. Es gibt Spiele, da bist du deutlich besser wie ich. Es gibt Spiele, da bin ich deutlich besser wie du. Ja. Nimmt ja nix. Oh, mir is das aber relativ wurscht. Aber gut. Und damit, das Wort zum Sonntag, mir is das wurscht. Genau. Scheiß drauf, was die anderen tun und sagen. Mach dei Ding. Fohrst wesentlich besser. Gut, und damit bedank ich mich bei eich fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat eich wieder mal gefallen. Ja, nächste Folge dann am Mittwoch wieder im Herbst. Mir kommen dem Winter schon wieder nahe. Und ja, Montag kommt dann noch Raft dazwischen, wenn's noch jemanden interessiert. Und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.